Sabo abo? Suju Debbarma. Buphani bumung? Manik Debbarma. Kubui no ang humki dumki mar khaino rijakha bo bai. Mane tam tam rok hinijak case ta? Bo ano motwi hino case ri bo, court o phun thandi, thana phun thandi, kuno case kwrwi rok hinwi sao bo ano. Jesa jaga tong phano yok ya rok hinwi. Case tes thang phano yok ya hinwi sao. Ang joto hasteni lukurokno koio, ani je ang kunu phano ma rwkliya, kanma kangsa chuma kangsa ma rwkha, bo ano aswk khe humki dumki ri tongkha hinkhe ang bwtwi khe tong banchinani, bo jaga tong thanani, ang abono hasteni lukurokno koio, ani je wngkha thamani mungsa mungsa ano ri da mano. Eko ang atwino jotono no koimung ma sano, media rokno bo ang sano, ano musuk khai support rimani bagwi ang belai belai kha. Ang yakhani kunu banchina pot kwrwi, ang case tes bo tharak ya. Ang nogo haino kharwi birwi thumung kwrwi chamung kwrwi khe ma tongo. Aswk khe borok ano humki dumki rikha, ani kunu banchina pot kwrwi ja. Ang belai belai khe media rokno hambai ma rio, asirwad ma rio, borok ano musuk khai chubamani darai. Lukurokno bo sao, ang tabuk case ri thangkha. Borok ano bwtwi bo humki dumki rino tamo khaino ang abo saimanya. Borok ano naikolwi tongthu media rok bo jotono hi chini police prosason bo rok bo borok ano naikolwi ma tongnai, chubai ma tongnai, ang aswk jodi bongno hambai sano. Kaka khukdam khangkha. Ang mungsa phano ma rwya, pura kanma kangsa chuma kangsa. Ang 60,000 rang bondon nahamani. Ek teka phano mwsaya kho. Tin kisti jotai suka, tai ma aswk ani mairum, aswk robo chit, aswk robo de chit, ang mungsa phano ma rwya, ani mane total o 5 lakh moto rok ani thangkhana, bui jotono nuk tongbaio ani gana gini ni borok bo, norok no khai ta ang phunuk maliya kham thamani kok. Ang tabuk bwtwi khe bajirani, ang abono jotono no onurodh khaio, ano chubai da mano, je ani khoti puron tamani ang tabuk bo jaga tongnani. Tongo, ang bono bwtwi khai toni nani, bwtwi khai porikha rini nani, porikha fail wngmani yagulo ani bwsa bwtwi bo bini berano hathano ang tabuk kuno saimanya. Abo norokno ano tabuk borok kaham khaina khaiya, ang norok bai ang thanani saheb songno bo koio, norok ni ano banjiri mankhai mankhai maya khai maya. Abo ang borokno koio, bong thani ang asirwad sano, aswk nani kok.